J'ai reçu ال gâteau تاع العيد، راني نوجد في les assiettes اللي نبعثهم les amis، les copines et tout. كابتي راهي لهيها دينا. Enfin ne touche pas. دينا دارت la doudouche، اسيل دار la doudouche ثاني. هاد الحاجة اللي مليحه، والدار راهي نقية، pas très très bien rangée. دوك نروحو mon amour. Voilà، شوفوا العمر واش بعثت لي. شوفوا شوفوا شوفوا، الله الله، راني حاطه روحي ماشي كامل تلميذه مجتهده. شوفوا شحال c'est joli. Merci beaucoup ma chérie. اميليا بعثت لي غاطو تاع العيد. شوفوا، الله الله، المحنشه والبقلاوه، الله الله، في le plateau مكتوب عيد مبارك. وهنا تاني شوفوا، دارت لي dans un plateau magnifique، très très joli، très bien présenté. الله الله، بالطبع. Merci beaucoup ma chérie، j'adore. Coucou، صحة فطوركم. نبدا لكم بالكاطو تاع العيد. Alors la première commande اللي لحقتني اليوم c'est تاع نادا، كاطو نادا. كيما بالكم انا les gâteaux تاعي كامل نديرهم من عندها ملي découvrit تها. كاطو تاعها بزاف بنين ويعجبني بزاف. Donc voilà، alors commandit هادوما، c'est des بنيون. كاين plusieurs types de بنيون، باش جو ديرهم داخل Ferrero Rocher. المهم شوفوا البنيون تاعها très très bon، je vous conseille vraiment. Après دارت لي aussi une petite sélection تاع هرايش، تاع تشارك هذاك المسكر et tout، درتو مدور، بقلاوه، مقروط. درت لي vraiment une bonne sélection de gâteaux. Je tenais vraiment à la remercier parce que demandé لها la dernière minute و je me suis prise en retard. En plus, même ma belle-mère, elle voulait commander من عندها et tout، قالت لي commander les des gâteaux et tout. Donc je me suis vraiment prise à la dernière minute، mais voilà، je tenais vraiment à la remercier. دارتهم لي جاو يشهيو. J'en ai goûté مقبله quelques pièces et tout، j'ai vraiment adoré. و bien sûr لحقني البنيون. شوفوا البنيون تاعها، c'est le meilleur بنيون اللي دقتو لي كليتو لي. À chaque fois ن commander عليها، toutes mes copines اللي نعرفهم découvr اوها وذاقوا البنيون تاعها، ولاو تاني كامل ن commander و غير من عندها. نخليكم les comptes تاعها هنايا au cas où تحقوها après مول العيد ولا، parce que vraiment تستاهل et c'est une bosseuse et à chaque fois je tiens vraiment à l'encourager. En tout cas merci beaucoup ma chérie. شوفوا شوفوا العمر تاني واش بعثت لي، العمر numéro 2 هند تاع هي. Merci beaucoup ma chérie، merci beaucoup. عبالكم صح راني حاسه روحي الله غالب ما لحقتش، الوقت ما كفانيش باش نوجد لهم، باش نبعث لهم plutôt قبل العيد et tout. Mais en tout cas شوفوا شحال c'est super bien présenté.